Kiombe kia nati Lucy Gitoi nigo abulira aboibori kwanekia nkurigiri bari chimbo chia bana babo na kubaorokereria chinchira chingi ya chugukina kago kwana samatanga yamo imehanya bisie kutoka sehemu ya bunge ya Bobasi county ya Kisii nigo Lucy atebruna aboibori nigo baba ibereria bana babo nekero bakorera magoso buna gusaba chiskuru ikigendrete kwenekiwa ime ya Kenya bachaka kuragana na aborokia ekiagera bagote babuna basinyirwe korenda abana babo boigo abagambi bechinseme icho nigo babulire serikali koirani richiko lyo kwereria aborokiwa ebiranye binyerere chinga kibare skuru eryo kubagorora kago kwana samatanga ya muime ya nyabisie bunge ya Bobasi county ya Kisii nigomori kibwe kiombe kia nati asurusagirwa gucha Lucy Gitoi akurira abaibori akurigereria na kogorora chimbwa chia bana babo anene chinga kiachiga chiskuru chinde chia bwatokira borokiwa guchenka kubwatikana no kuya uweje skuru ekyo bagaki abaibori abana amorote buna basambire gisukuru una batete kaiga please talk to your children kwanera abana batenga mo batomete bajiko samba gisukuru mwana ondo okoigunga omoriro no rime ya yasambire skuru tigamunyoke gochaka asambe mwabo ekiagara igotwanya orete kara abaibori bagokwanera nga abana ngo samba bari gisukuru omoibori agata abana mbuya bakorete mbuya bari ngabori abari nki abana batagete no mwarimu okobori wiki omwana atagete gosana yo moibori gotata nki omwana atagete who is to blame? Abaibori kamarancha abana buna bari kabakwanere and be very strict to them. Korengana na Gitoi okworobigwa kwa machiko kurwa saba ibori na boigo ewizara y'egisemigo kia sabana na kigento kerera boroki gwabwo komine bigoti abana baikire rero bagotete bingonya gogonkwanira ngweitande tagweita bono oyeite takwete so no ikare itakwe engaki ya koraki nenga kiya ikakobwa goita abange muya kwera bwe kobwa goita abange nanda kwere so parents, please, as you get back to your homes, talk to your children. We are also doing our part. Ntwakurete pitaki ori abateba nganda ko negotiate na bana ntwakurete mwaro tena ruseti ko mwana karetu na ya komore president ya Ruto komore raini eri ya Ruto ntutoro dina to tigete siko ntubona ntubali muntu tutamweste ose one time ntubali metole 3 time kiagere time yeite ko chakatamu one time tutahadi mutiri ntubona we are not in 2 time or 1 time ntwetole asa mangana ali yesku ale 3 what 3 time nabagambi bechinseme icho ningo babulire serikali gochigwanchira richiko lyo kwa abana binyerere nsendo tenge kiboko kiriya chete ko rusi goro na kiagera murabona baro denga amerere bibunchara geteiga yagere bachakire gosambati school serikali yari gwanchi introduce aganto kariga iritwa gasambiru gaboro twasambite school boli nali abana baito bararonge basome na tubatomete bacho kora masome school batayinganya nditu arenge gosambati school echikangamba bwati asaba basoma boigo nigo bakureira abana bali baguchigotoka makoli na boigo chipara chinsa chierire koria binyerere inche tinda itikorora abana para uchakira saa 12 tinda itikorora abana arali na watoto nitachapa viboko. Itachapa nini? Atakucha nyumbani akilia. Sasa wewe ubebe mwiko ukuche kupigana na mimi. Seko genda ndoli kuancha kesa kugeita gakala kerikeke. Tutachapa watoto viboko. Ko reporter yegeta seni yen Soko TV. Nchereta na Porinaris. Akama.